Ding doh. Tayo no. Ni payo. Long ko eno no. Cool pot no. Oh shit. La jong hi soi thim ma hi. Soi thim thim ahin chong la lang jong abol cha ahin. Lang jong ahin a kala. Ama hi lai jong hi boi, lang jong hi boi kit. Saitika pain relief chi. Ai boi a. Chi. Chilai hin. Chilai la ang thaku in a so boi. Kala kuna. Neh le chah, chemical jaona, tahsan dou jou lou, hal jaona, kinei ho na, me-el ho, thing ho, pipi ho, bol lou di hi. Ei thei chana sa ne jong le me tam ne ji ding na, ti ho vel, kha ho jong ne kom kom ngai na. I u sa jong lun sa ji ji ding. Na le neo khat khat sem ji ding, ti jel ho. Bol ngai in tin. Ipi le ama hi result chu chi chu hin. Abana hi ama hi hung dam di hi. Nikho hi hung lut nalai di hin. Jong le lunglen tah a kijan ngai in. Kibol khel thatna le na sepai kit thei jeh a chu keiho hi. Pharmacy a lou jat chom chom ho ka tum ba lai ahi. Atia ka chan ding uvin. Hapta khat jou le ka kisuhto kit diu ta chu course ka jui diu, ka suhdam teitei diu. Tunia serious dan ho chu, muntina Kuki-Zo ten et cheh diu ginchat hoi in. Lele tua hi nasim chu hung kisim chai nailou e tiang chu hetsahna khat ahi kit in. Ipi hile tuhin video chu hichan chun ana sim chai ute. Aban hi damsel a bit keiya Pathen in mailam a kimuto kit uva, nahon jong damna nanei uva, kei jong mabana natoh ding nasem dingte ho Pathen in eipeh jom theina dinga hi damna poimo mama jing ahitan. Hijeh chun kei dinga jong poimo, nangho dinga poimo thakhat ihiuvin. Hichun Pakai Pathen in eiumpi tauhen o. Tutua i sopi pau chu ama hi, Dingcha Pharmacy toh Lily Pharmacy na kichi in, Leucobenz khat akihap in, achunga hin, bel akitom peh in, hiti chun. Langa hi. Pona hi. Ama hi lou le ai ho jong an neh ding cheu le. Hapta khat jou le ka kisuhto diu hin. Adamna teitei na dia pan kan la kidui tai. Ipi le khavei hung chi taro sopi. Hung kit no le. A result chu chu ahi. Ipi hile ama hi che kila doh a le, ama hi lhu kigu lei lei, chi jong chi jou lou. Ahi jeh a chu, tua hi chi kan, hapta khat jou le kan lhap mu phat le khun. Hung chi jou am ipi ti am i vet diu. Jan thei um jong le jan be kit diu ahi. Chan chu hitante ti chu kan hetsah nom ahi. Kipa um e, kipa um e, hung kidam teitei hen o. Nat le bou i lunggim ji hi a na. Damsel ve o. Damsel. Ban pha le kijamat mat na to han.